marlas niroha hita ima di nama jalo pasu-pasu parbogasan iana kota sian bagas joron itu hata jala saunarima taulahon songon adat manggaradat ima taulahulata simatupang siburian. Jadi mulai tema di gokkodo jojo muna hasuhuto bulun nami. Jadi di son rodo hita sian poparan nyo puta sekota Batam. Boru bere ibe bere toga setijak. Jadi disialani di hasuto bulun nami di Babatua. Las ni rohamunai. Las do rohani poparan nyo puta toga setijak. Jadi disialani romahami apala di tikyon marlas ni roha dirap dot di keluarga Babatua nami. Jadi suang songoni ma di anak nami teh marhaha doau. Jadi ada naposo do biho. Jadi jadilah contoh ya di keluarga besar Toga Setinjak. Jadi keluarga yang baik, yang membanggakan di keluarga besar Toga Setinjak. Begitu juga di keluarga hula-hula Simatupang ya Tarlumobi Siburian. Harus menjadi contoh yang baik. Itu pesan dari Toga Setinjak orang tua. Jadi selamat berbahagia. Semoga keluarga Abang Niba, keluarga baru menjadi keluarga yang langgeng sampai sahur matua. Ate. Jadi songonima Babatua nabu pasahat tami jala omatik kinami pasahaton songon mengurupi ulota di tikyon. Jala adong dotong sian anggaran ni pungwata otik susah dia songon nidok ni situ tua ma donon nami sititi man si gopa golang-golang pangarahuna otik susah dia naboi di pasahat pungwata setuhatta di Batama namanggoki pasu-pasuna butima.